Nunatsinni ukiualuppassuarni ikuallattoqarsimatillugu ajutoortoqarsimatilluguluunniit annaassiniartartuupput. Ikuallattumilu qamitsiniaasuusarlutik. Ukunani aallakaatitassiani Maniitsumi qatserisartut malinnaavigissavarput. Suliaat sungiusartarnilikkersaarneri aammalu misigisalikkersaarneri takusassallutigit. Siullermik ikuallattumi qamiteriniarnermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq, tassalu pujorsiortoq, atortuminik atisalersortoq takoqqaalaartigu. Titel tassa pujorsiortuutit Maniitsumi qatserisartuni. Aap, suu. Massakkut atisalersorputit. Atisat oqaluttualaarsinnaavigit suut atisarineqartarpat? Ilaana. Bomuldi. Iluatigut bomuldi pingaarutilerujussuupput. Nyloniussanngillat. Nyloni kissamut illersuutaasinnaanngilaq aamma qumarsinnaagami. Animut attuussinnaalluni. Aa. Allaammi aassinnaalluni. Bomuldi innersuunneqartorujussuupput iluatigut. Aa. Tujuuloq. Aamma ilulleqarsinnaavoq. Kiagummi milluaasinnaasuussapput iluatigut. Kissartorujussuarmut isertartilluta eqqarsarnarsinnaagaluarput ila salaniarsarissasugut. Aa. Kisianni aamma kissamut illersortussaagatta immitsinnut. Aa. Poortorluartarpugut. Immaqa. Taava atisarsuagut. Soorunami naleqqussagaagami kissamut. Soorunami tamarmi ikuallattut iserfigiusagut assigiinnarput. Aa. Ilai kissangaatsiarsinnaasarput. Atisat eqqortut taamaammat pingaarutilerujussuupput. Aa. Tassa ukua ikuallaasuunngillat immaqa taama oqarani. Suu. Atisarsuasi. Saniatigut aamma seqilaarsinnaasarpagut ikuallarpalasoq. Aa. Sprøjterlugit. Soorlu aamma juullilernerani nioqqutaasarput ikuallajuullisaatigut. Tamakkununnga assimusi. Aa. Ikummartoornianngilaq. Soorunami. Aa. Tamatigut. Taanna qaninneq ajorpoq pisussaq ilimanaateqarpallaarneq. Aa. Qatserisartuuneq siammasippoq oqaluttuariniarani, imartuuvoq. Taamaakkami pikkorissarnermi qulequtarpassuit pineqartarput tamarmik misilittariaqarlugit. Naammassisinnaagaanni tassa qatserisartunngortarput. Innilerinerinnaanngilaq. Slangimik seqqartaanerinnaanngilaq qatserisartuuneq. Aamma sorpassuugami annaassiniarnerit allallu aallernerit inunnik. Tassa imartuuvoq oqarluaneranni. Aa. Nasarsuaq una Janni atisat qanoq oqaluttuarisinnaavit? Aa. Iluatigut ateqqaartarparput radiokassetti. Una. Aa. Nasarsuup anersaartuutillu maskip akunnerini ameq nuisassannginnami. Uussinnaagami ameq. Maski atigukku una qaavanut inississulaassavara. Taava nasarsuaq aamma kissamut illersuutaavoq, soorunami aamma suna arlaat nakkaalerpat qisuit allallu ikumasut niaqqummut illersuutaalluni. Isinullu illersuutitaqarlutik. Aa. Silami taakku atugassiarput. Aa. Taavalu igalaartaa. Taakku silami atugassiarput. Qulaatungaaniit una sunaana qulleq imaluunniit. Aappi. Filmiliut. Qulleq. Aa. Una immaqa batteriilersimagunarpoq. Qangali atorakkit. Aap. Suu. Qujanarmi qangali atorsimagatsigit. Suu. Atoqattaarpallarukkit ajornerussaaq. Suu. Ikuallattoqajuikkami qujanartumik. Aap. Taava attaveqatigiinneq aamma pingaaruteqalaartarunarpoq. Soorlu pujorsiortut illup iluani ikuallattumut iserpat. Suu. Qanoq pulaasarpisi taava tassami? Pujorsiortut marluk isissapput, marluk anissapput. Aappaannaa aneqqusaanngilaq. Aa. Ima attaveqatigiinnerup pingaarsusia. Sangulerutta suna attorutsigu, ilisarigutsigu suunera taasarparput. Assersuutigalugu issiavik suaaruma. Toorisara paasinnikkuni assinganik oqassaaq issiavik. Aa. Suninnguagut tamaasa paaseqatigiittussaavugut susoqartoq. Aa. Immitsinnut malinnaatissaavut. Taava aamma taamatut attaveqatigiinnitsinni kiserliulinnginnissaq, una pivara. Taqqamani ulorianartorsioreerpugut. Ulorianarpoq. Suu. Nassuerutigissavarput. Taava oqalunngerusaarutta minutsi soorlu immaqa minutserpassuarnik. Aa, misiginarsinnaavoq. Takusinnaanasi. Suu. Anersaartuutitta igalaartaa kisianni isigisinnaasaratsigu kiserliornalaarsinnaavoq oqalunnani. Soorunami imatut asuli oqalorusaarneq ajorpugut, pingaarutsilli kisiisa taasarpagut. Suna tassami, slangimi arlaannik nassilaartarpisi? Suu. Aa. Slangi aniartornissatsinnut aamma aqqutissaasarpoq. Aa. Imaluunniit neeqqutassaasarpoq. Soorunamilu aamma imminut illersornissamut. Aa. Ikumaateriataartoqarnissaanut. Nillusaanissamullu. Aa. Taavalu kissarnersiutitut atorsinnaavarput. Iserutta qanoq 100 grader sinnerlugu kissartigilereersimanersoq. Qummut seqilaartarpugut. Kuserfigitinngikkuttaaq tassa paasissavarput 100 grader sinnerlugu kissartigilereersimavoq. Taava, aa, nillusaalereersinnaavugut. Taalaannanngorsimasoq. Suu. Aa. Tassa slangi ileqqusaanngivipparpulluunniit. Tigumiuaannartussaavara. 2012-imi pujorsiortunngorpunga. Maajimi atuaratta Danmarkimi taava juunimi naammassilluta. Taamaniminngaanniit pujorsiortunngorpunga. Taava qujanartumik illoqarfitsinni ikuallattoqajavitsorujorujussuanngornikuuvoq. Kisianni pujorsiornerit tamarmik assigiinngitsuupput. Nuanniitsortallit. Soorunami tamarmik nuanniittarput. Inuit angerlarsimaffileruteriataartut isigalugu kisianni nuanniinninngortarput suli inuk anisimanngikkaangat. Aa. Suu, nalaannikuuakka ikuallagussaasunngui. Tujuuluaraanni qatseriniarsaarineq inuit taakkua ajunaarfigisannik. Taavalu suli pujorsiortunngornanga isiginnaarnikuuakka qatserisartoqatit anillaassisut illuinnarminngaanniit. Ajoraluartumik tassa. Sivisulaartumik qatserisartuussagaanni tamakkua aqqusaarnissaat naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Aatsaannguaq radio ikkuppat una. Aa. Aamma immaqa immikkuullarilaartuusimasoq naluara. Kisianni aqutsisuusi taava immaqa attaveqarfigisinnaavasi tassuuna. Suu. Sky Stage Radioni taasarpagut ajutoorfimmi radio. Aa. Holdiaritta. Aneqqoriataarsinnaavaatigut. Aa. Imaluunniit uagut suni arlaanni inummik nassaarutta imaluunniit sugutta holdiarerput ilisimatitsissavarput. Aa. Susoqarnerani malinnaatitsissaagut. Aniartulerpugut. Aa. Imaluunniit suut arlaat paasissutissat. Pingaarutilerujussuupput atornissaat. Aa. Qanoq sivisutigisumik taava soorlu iltimik nassataartarpusi? Flaskiulluni puiaasaasarsuarmi qitissinnittuartarneq qanoq sivisutigisumik tamakku? Aa. Ikuallattut iluaniissinnaasarpisi soorlu? Apeqquterujussuuvoq pujorsiortoq qanoq qasujaatsiginersoq, qanoq nukittutiginersoq. Imaluunniit atuinissamut qanoq sungiussisimatiginersoq. Ilaqartarpugut sivisoorujussuarmik pujorsiorsinnaasut. Aa. Imaluunniit isersimatsiaannaq siggartartoorlutik aniartortariaqalersut. Inummit assigiinngillat. Aamma, aa, timersortarneq, timersortannginneq. Aamma maluginikuuakka assigiinngissutaat uanga. Alarmi uppippat ajortunik eqqarsaleriassaagut ajoraluartumik. Pisoq takusassarput naluarput suusoq. Appikkaangat nalujuaannarparput susoqartoq. Inuttut piareersimanissaq, nukittunissaq. Soorunami nukittujuaannanngilagut ullut ilaanni sanngiikkujutsilluta pujorsiorniaraluarutta soorunami allaassaaq. Ullut ilaanneqartarpugut tatitunerulluta, nukittunerulluta. Kisianni qujanartumik tamatta qatseriartuusugut. Ii, nalunngilarput qanoq iliussalluta sakkortuumik nalaataqarsimagutta ila naapittuaannarpugut tamatta oqaasinnguanissarput, ii, pingaartinneqartarluni. Tassa timikkut tarnikkullu. Suu. Peqqissuunissaq pingaartipparsi. Suu. Eqqarsartaaseq taanna aamma nukittunissaa pisuni. Timikkuinnaanngitsoq. Pujorsiortuugaanni tassa nalinginnaasumik ilissi siulliusoorunarpusi soorlu ikuallaffimmut pulasartut. Sunaava aqqutaani tassami qanoq pulasarpisi? Aqutsisut Naalakkiu aqutsisumiippoq. Holdiarimut ingerlatissavaa. Holdiari pujorsiortunut ingerlatissavaa. Ii, naatsunnguamik nassuiaatipallattarpaatigut isilernitsinni. Imatut pisoqarpoq. Ugguunaassaasi, soorlu saamerlikkuussaasi assersuutigalugu. Taava tassa iserutta pujorsiortut marluk. Taakku tassa namminneq iluminniilertarput. Taqqamani silarsua allarluinnaq suliffigilertarpaat. Qanoruna ittuusoq taanna? Ii. Naatsumik oqaatigalugu ulorianartorujorujussuaq. Ii. Isigisaqarata. Anersaartuutigilaaruk kisianni isigalugu pujoq ussittarnermik. Assagu isitut atulertarpagut isaasalerlugu. Ii, maluginiutigut. Ilumut inoqanngilaa, taava inoqanngippata qatserineq aallartissinnaavarput. Ajornatalu aneqqissagutta. Taanna maakaarisara tatigilluinnartariaqartussaavara taavalu ataqqilluinnartariaqartussaallugu. Qanorluunniit taannartaa nassuiaruminaatsippara. Massakkut suunuku atilerit? Anersaartuutit. Ii. Puiaasuuna silaannarmi imaqarpoq. Nutaat oqitsunnguupput siullermik naleqqiullugit. Oqimaattarnikuusimagaluarpoq immaqa. Suu. Aamma takusinnaavara pooqartut annoraaminiusamik taamaannguatsiarpoq. Suu. Immaqa aamma illersuutaat taamatut. Taamaappoq. Ammarpara isertinnanga qulakkiissavara imarisassani imarinera una 300 paari ataallugu imaqaraluarpoq kisianni akuerisamiippoq. Isertinnata tamatigut qulakkiigassavarput. Joo. Naammattumik anersaartarnissara taqqamani imaluunniit piffissaqarnissara. Joo. Tassa piariikannilerputit. Suu. Kisianni suli una kiinarpak una. Aa. Atinngilaq taama. Aatsaannguaq eqqaasara ameq nuusannginnissaa. Aa. Atigukku. Aamma. Radiokahitsa una qallinngulaarlugu. Aa. Amermi nuisasueruttugu. Aa. Qallinngoriarlugu. Taava una ikkutissavara. Tassa ilumut anersaarama nammineerluni ammarpoq. Silaannarmi tunioraalerpoq. Taava pujorsiortut marluk isinnginnerminni imminnut tjekkilaartarput, imminnut saallutik. Aa. Taava tassa iseriaannanngussapput. Slangi iminitsereeriarlugu. Aa. Taava issannguluguma silaannarmi amigarsisoriguma una toorluni. Ii, silaannaq isaalertarpoq sakkortunerusumik. Kisianni. Silaannarmi amigartumik tunioraanni ajorpoq. Aa. Issannguleruma taanna namminermini inummiippoq. Issannguneq. Aap. Naammattumik tunioraasarpoq silaannarmi. Aap. Suu. Tassa pujorsiortutut taamatut atortutit takutilaarpatit. Suu. Qanga pujorsiortunngorpat taava titali? 2012-imi. Aap. Maajimi. Danmarkimi atuarpunga. Qaammat ataaseq. Aap. Suu. Taava tassa tappavani pujorsiortunngorniartarput immaqa taama oqaatigalugu. Suu, massakkut Sisimiuniilernikuuvoq Qeqqata Kommuniani. Aap. Sisimiuni atortoqalernikuupput. Aap. Pujorsiortunngorniariarsinnaanngornikuupput Sisimiuni. Aap. Suu. Suu, attaveqatigiittarpugut siornatigut nilliaannaq. Ersarissumik nipeqarluta. Massakkut raatioqalernikuuvugut aamma anersaartuutit mikrofonillit piulernikuupput. Tassa ullumikkut ajornanngitsuaraannguamik attaveqatigiinneq pujorsiortut iluanni. Siornatigut nilliajunnaarluta pilernikuuvugut. Attaveqatigiinneq pingaarutilerujussuuvoq soorlu suna attornerlutigu oqaatigisarlugu sumut sangunerluta. Aappaa uneqqusilaarsinnaavoq unilaaruk slangi amualaariarlugu. Sorpassuit paasissutissat pingaarnerit naatsumik oqaatigilaaqattaarusaartarpagut akornatsinni. Qatserisartunngorpiaqqaarpunga Kangaamiuniillunga 1998-imi. Taava 6-imi maanga pigatta 7-imi qatserisartunngorpunga tamaani. Kisianni akunnerani qaammat ataaseq uninngallatsiarnikuuvoq. Qatserisartuuneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa isumalerujussuuvoq tassami ila allanut ikiuunneq annerpaamik immaqa. Ikiuerusuttartuulluni. Annaassiniarneq. Taakkua. Tassa ukiut taakkua qatserisartuuffitit 20 tungaanoortut, misigisarpassuusarsimassappat aamma ukiut ingerlaneranni? Ilaanni misigisaqaaluttarpugut kisianni qatserinerinnaanngitsoq ilaatigut piumaffigineqartarpugut qinaasisoqarnerani inunnik tamakku aamma tamakkuisinnaapput. Ukiuni kingullerni arlaqalersuni innuttaasut soqutigisartuligaasa ilagaat qaqqasiorneq. Timimut tarnermullu peqqinnartorsuugaluarluni qaqutigoorluarluni aamma navialisoqarsinnaasarpoq. Taamaalisoqassappallu qatserisartut innasiornermut pikkorissarsimasut pisariaqartinneqarsinnaasarput. Tassa 2012-imi pikkorissaqataanikuuvunga qaqqanik annaassiniarnermut. Taanna aamma suliaralugu pissanganalaartarpoq. Ingammik immaqa sivingalaartukkut majuartilluta. Taannartaa. Kisianni atortut ikkussoraangamik isumannerunnaartarpoq. Aa. Portusuunik inuppassuaqarpa, portusuunik soorlu sapiaqartunik? Illimmi taanna qanoq aallaqqaataani qanoq issimava? Imatut uannut ajornartorsiutaanngilaq. Soorunami ilaatigut nangiaamernalaartarpoq. Ingammik soorlu eqqaareerigama majuartilluta atortunik atasoqarneq ajorami. Immaqa oqarluaannarani uanga ataasiarlunga annaassiniaqataanikuuvunga aamma aqqussillunga aamma ajunngitsumik iluatsilluarpoq. Qanoq ingerlava? Annaassiniarneq imatut ingerlasarpoq, uagut qaqqap qaavanut qaqqaassaagut, taava qaqqap qaavani atortut ammut atortussagut piareersariarlugit ammut ningilluta. Taanna annaanniagarput atortulersoriarlugu ammut ilaliullutigu aqquttarparput. Taamatut annaassiniaraangassi qaqqani, atortut aamma ilisimaqqissaarnissaa soorlu pingaarutilerujussuusarsimagunartoq. Sumut tuiqansunna, sumut ikkutassaanersoq. Aap. Tassami atortut sungiusaratsigit soorunami ilinniarpagut sorleq sumut atussava. Aamma imaat isumannanngillat ninngusoorsuupput. Qatseriartuussagaanni taamatut soorlu pujorsiortuussagaanni, qaqqanullu immaqa. Tassa timi peqqissuunissaa aamma pingaarutilerujussuugunarpoq. Suu. Taamaappoq. Timikkut peqqikkaluarluni aamma qamuuna sanngikkaanni aamma tassuuna aamma sanngittoqarsinnaasarpoq tamattami aamma assigiinngitsut. Ilaatigut aamma uanga ipisaanngualaartarpunga kisianni qaangiuttarpoq. Qanormi ukiut taakku ingerlaneranni soorlu ikuallattumik, arlaatigut eqqaamasaqarpit puigukkiussimasannik qamiteqataaffigisimasannik? Annikitsuunerusarput peqataaffiginikuusakka. Soorunami qatseriartornerni qujanartumik imatut qatseriartuinerma nalaani annertoorujussuarmik ikuallattumik naammattoorsinikuunngilanga uartiunerma nalaani. Taanna qujanarnerpaajuvoq.